Om Swastiastu. Om Awighnam Astu ya nama sidam. Inggih semeton sami, élingang niki titiang pendatang baru niki nggih. Jagi ngaturang gita santi. Sakéwanten ampurayang niki anak kari mlajah niki. Sami niki ngolor-ngoloran. Titiang saking Nusa Penida niki. Nggih. Éngkén kabaré nyama? Ibu masih magending? Inggih, kawitin titiang. Kawitin titiang nggih. Brahmana keling matur sembah. Inggih. Sané mangkin kacaritayang titiang, wénten brahmana keling pacang ngaturang sembah bakti. Nggih. Durus aji né mamargi. Sané mangkin ngiring durusan Ratu Aji mamarga sané mangkin. Titiang lunga ka Bali Dwipa. Pamarginnyané buya nénten tios wantah pacang lunga mrika ka jagat Bali Dwipa. Tangkil ring Ida Sang Prabu. Gumanti tangkis titiangé mrika ka Bali Dwipa wantah pacang tinangkil ring Ida Sang Prabu. Sareng muput karyan Ida. Wiaktinnyané wantah pacang nyarengin muput pakarya agung irika ring jagat Bali. Ring besake karya eka. Dasa. Genah karya agung punika boya nénten tios wantah irika ring Besakih pacang ngamargiang karya sané mawasta karya, karya ika dasa ludra. Inggih, suksma. Nggih, puputang titiang. Om Santi, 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 Om.